Deheuol. I ni'n troi'n golygon i'r rhan deheuol y prif gylch nawr ac yn edrych ar y rhan gwylod. I ni, wrth gwrs, yn edrych ar yr adran ec a cystadleuaeth ar gyfer yr Merlod Cymreig teip cob. Y blwydd ddod fan hyn, Rob? Ie, ebol blwydd yw'r dosbarth cynta. Jyst i atgofio, ni'n gweld yr cysig ar y meirch yr adran Y, ond y cyffyle ifanc yn yr adran D a'r adran C. Ond y C, i ni'n cael golwg arno nawr o dan y beirniad Val Robinson. Ac yn i ni drafod Val, mae rhaid gweud yn y farn ni, mae'r adran C blwyddyn hyn yn mynd i fod y cryfa. Mae rhaid gweud, mae pawb yn gweud o'r un peth, mae yna safon illdiol yn yr adran C dros y 2 ddiwrnod nesaf. Cryfa o ran adran C ers blynydde neu cryfa o ran y brydiau Cymreig yn gyfan gwbl? Y brydiau. O wir? Yn y farn ni, mae rhaid gweud, dim ond edrych ar y catalog a mae pawb yn meddwl, wel, mae'r dosbarthu hyn yn mynd i ddod yn dwym. Pob parch i'r beirniad, wrth gwrs, Val Robinson, brydfa Tireos. Dyma hi yn yr pwy liw yw hwnna, gwed? Cream, weda ni? Ar y fe, ie? Ie. Ie, odi mae hwnna'n ddisgrifiad digon teidi. Mae Val i ni, ie, Val Robinson, Tireos, hi a'i gŵr ar rhedeg y brydfa. Eto, mae rhaid bod hi'n enwog, mae rhaid bod hi'n brofiadol i ddod i'r cylch yn ei farni. Mae Val wedi cael tipyn bach o lwyddiant wedi dechrau magu yn y 60au. O ddarni wedi wneud tipyn bach o ennill, mae rhaid gweud wedi cael o beth wy'n cofio o'r adran C, 2 bencampwr fan hyn, Tireos Furieta a Tireos Lawri, os ydw i'n cofio'n iawn. Rhwng y 2 anifel na, mae wedi ennill 3 pencampwriaeth yn y cylch hyn. So, digon o brofiad. Wrth gwrs mae Val yn fenyw sy'n hoff iawn o farchogaeth y cyffyle hyn fyd. So, fydd hi'n edrych am y poni Cymraeg, ond bydd hi'n edrych am rhywbeth sy'n ar corff i gario cyfrwyddyd. Mi oedd yna 30 wedi cofrestru, 15 wedi dod ar y diwrnod, felly hanner y dosbarth wedi dod. Ac i ni'n edrych fan hyn ar yr adran ec, wrth gwrs, y Merlod Cymreig teip cob. A'i atgoffa ni o batrwm yr ceffyl arbennig yma te, Rob, cymysgedd o'r ferlen ond cryfder y cob? Ie, mae hwnna'n ffordd da o gweud mewn ffordd, ie. Wyt ti'n edrych am rhywbeth sy'n a digon o'r poni yno fe, ond wrth gwrs mae bach o ychder yn y ceffyl han. Yn y ceffyl han, ceffyl hyn, beth yw 138 cm yn credu i'r ysgwydd. Fwy o seis na'r A, ond wrth gwrs llai na'r cobyn. Ond eto, ni'n trafod am yr adran A bod falle 2 batrwm bach o adran A, mae rhai yn gweud bod yr un peth yn yr adran C. Ti'n gallu cael un sy'n fwy at yr cobyn, falle fwy at y ceffyl, a wedyn ar rhan arall mae bobl yn gweud mae rhai yn disgwyl mwy fel yr A. Ond fi'n gwybod bydd Val yn edrych am rhywbeth sy'n edrych fel poni, dim fel cobyn. Felly mwy tuag at yr A o fewn y C? O fel fi'n deall, ie, dyna beth mae hi wedi gweud. Wel, y ponis mae yn magu, dyna beth mae'n magu. Allai di byth dweud bod e boni o batrwn cob. Iawn. O, mae'r hosglymau allan yn barod. Ac yn derbyn. Ie, Gavin Ingram sy'n cael yr wobr gynta yn yr adran hyn, yr adran C. Gavin Ingram 7-3 dim a Comalegi 5. Wel, dyna enw diddorol iawn, mae rhaid gweud. Ebol D, fel ni'n gweld tu flaen i ni, wrth y march pentre fel un Little Joe ag allan o Ash Meadow Destiny. Ail, Chris Cobley, 7-1-7. Michael Cobley y mab sy'n dangos wrth i benne tu flaen i ni, tryfel top dollar. Wrth y march Kai Bryn Endeavour ag allan o Monterey May Queen. Felly ni wedi cael y cynta, yr ail. Mae'r trydydd wedi cael ei rhoi hefyd. Unwaith welwn ni'r rhif, fyddwn ni'n gwybod yn union pwy sydd gyda ni ac yn derbyn yr hosglwm felen. Dyma ni off. Felly Meigem Master Harry wedi i fridio gan S. Hastings yn dod o Moorcroft the Master y tad, enwog iawn ar fam Rachie Always Forever. Mae'r cyntaf wedi dal yn legadu, mae rhaid gweud Com Alegi 5
Mae hwn yn ebol sy'n tyfu'n dda. Mae fe'n disgwyl yn dda ar y diwrnod, mae rhaid gweud. Tipyn bach o'r poni na, digon o asgwr ni'n gweld tu flaen i ni nawr. Mae'r asgwr yn a'r trad yn dda, mae rhaid gweud. Felly dechrau da yng nghystadlaethau yr adran ec. Dyma ni te, enillydd cynta yr adran ec, cystadleuaeth y Merlod Cymreig teip cob a'r ebol blwydd. A'r hosglwm coch yn mynd i comelegi 5 yn eiddo i Mr Gavin Ingram ac wedi i fagu gan exhibitor. Gavin sydd wedi magu hwn, yn bendant, ond dim wedi gweld lot o'r dosbarth, mae'n rhaid gweud, ond fe welon ni cipolwg o'r symudiad ar anifel hyn, yr ebol blwydd. A oedd e'n arbennig, mae'n rhaid gweud.